4 months ago ekta reels banaise de, etu reels banaise, etu banai ke kunba mota tu maiki khan laga bi banabi na, mota khan la hi na banabi na, ena koi thaka para moi bhabna kuri thakise. Hoile bi koa nishina topics tu bishi vast ase, maiki hobi mota hobi na, hoile bi aji ekta small random thoughts ekta kobo de ama khan karne. Ama khan tu na bishi important ase ghor te. Moikhan eni example ekta kobo de. Moi gahori pali to, etu gahori la dana dibole jaise, bacha, gahori tu tai bacha paise, tala dana dibole jaise, nohole bi taila ghor khan sapha kurise koile to, tala ama tu tala bacha ke chubo na ki koina moikhan ke kamuribole ahe to, iman tak tala bacha ke protect kore. Etu khali nohoi kena kuta bi enaka na, murgi tak bi tai bacha chutu hua time te dana dile bi moikhan ke kamuribole ahe to, tala bacha ke chubo na ki koina. To januar tak bi iman tak tala bacha khan ke morom kore de. Aru etu khali nohoi kena ekta example aru kobo. Manu khan to gahori kinibole ahe na, to tala ama ke sai to, "Oh, ama to bhal ase to, musto ase to, thik ase to," na. Ena hoina gahori hobi, kuta hobi, ama ke sai kena tala bacha khan ke chuche to. Kile etu koa ase koile to, iman tak ama khan to iman tak important ase. Moi khan bhal hoile to moi khan bacha ke bi respect de, moi khan thik nohoile to tala ama thik nohoi na, enaka koina bacha khan ke bi discriminate hoi jai. Etu karne ekta Christian bhal ama kuribo koile to mota ke respect kuribo lage. Mota respect khali nohoi kena bacha khan ke bhal para rakhibo lage na. Bacha khan ke halla kurina shika etu he nohoi de. Name same de kuri kena dikha etu he sobse dangor ase na. Moi khan chutu mutu, you know, moi khan name biya hobo, ki ki misha mishi khabo. Etu moi khan to buri khan to khaise, bacha khan nakhabi na. Bacha khan buri nohobo nishina na, bacha khan dangor nohobo nishina. Moi khan laga name same thik nohoa, moi khan la bacha sob dikhi ase to. Etu karne moi khan mut te kiman takhan ke shikai le bi, etu bishi work nohobo de, hoile bi moi khan la name same thik takhan ke shikaise koile, moi khan ekta bhal ama prarthana te na, takhan ke guide te, takhan bhal para bacha khan ke samjhaise koile to, ghor te peace bi ahibo. Etu peace khali nohoi kena na, crimes na, etu crimes bi bishi kamti hobo de. Kile bishi ola bacha khan to na ghor te baba ama thik nohole na problems, society te problems bishi olai, crimes bi bishi olai to. Etu karne moi khan specially baba khan bi bishi role play kuri ase hoile bi aji ama khan laga kobi koa karne moi etu koa to, moi khan ama khan to iman tak important ase na. Etu karne ekta ama Christian bhal, ekta Christian bhal ama kuribo koile to moi khan laga mut te gala khali nohoi kena moi khan la name same te bi kuri kena moi khan la bacha khan ke dikhai kena thakile bishi bhal ase de koina encourage kuri ase.